Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau lub sij hawm yuav los mus piav tub ntsuag thiab nkauj ntse nkawd txoj kev hlub nyob rau pas dej ntsuab ib txhiab xyoo phaj ob coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Tsis kev lom zem laug lub caij nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd thov caw tag nrho kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho qee nej lub sij hawm muaj nqis los koom nrog kuv mloog mus thiab seb kuv yuav los muab tub ntsuag thiab nkauj ntse nkawd txoj kev hlub nyob rau pas dej ib txhiab xyoo phaj ob ntawm no coj los tham txuas ntxiv mus tu siab thiab zoo li cas. Yog li ntawd thov caw peb mus mloog ua ke tau. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Nkauj Ntse pom tub ntsuag ntawd, Nkauj Ntse yeej xav lawm hais tias Nkauj Ntse los txog ze, Nkauj Ntse yuav muab tub ntsuag noj kiag. Tab sis mas thaum Nkauj Ntse pom tub ntsuag ntawd, ua li cas yus zoo nraug ntxim hlub tag npaum li. Tib tug me khawb khawb hlab nqa rawv ib tug npe nus ntse rau ntawm ntug dej. Ces Nkauj Ntse txawm cia li nyiam nyiam tub ntsuag heev li lawm. Nkauj Ntse lub siab thiaj li xav tau hais tias kav liam ces Nkauj Ntse rov qab, es kav liam tsis txhob thab tus me nyuam los nrog Hmoob no. Tab sis Nkauj Ntse ces nws yog ib tug ntses loj loj kawg nkaus li. Yog hais tias nws khiav rau saum nplaim dej li no, ces yuav ua rau qhov dej ntawd ntaus yim loj heev li. Ces Nkauj Ntse kuj ntshai ib tsam tub ntsuag ceeb thiab ntshai Nkauj Ntse, ces thaum no Nkauj Ntse cia li nyob yoob tag rau ntawd. Nkauj Ntse yeej paub tau lawm hais tias yog Nkauj Ntse tseem mus kiag ntawm thaj chaw no thiab, ces qhov dej ntawd yuav ntaus yim loj npaum li qub. Ces thaum no haj yam yuav ua rau tub ntsuag ntshai, tub ntsuag yuav tsis tuaj nus ntse rau ntawm lub pas no li lawm. Nkauj Ntse thiaj li ua siab nyob tos tub ntsuag nus ntse tag, tub ntsuag mus tsev tso, Nkauj Ntse mam li mus. Ces Nkauj Ntse kuj tos tos li ib pliag ntev loo, ces tub ntsuag nus tau peb tus ntse xwb. Ces tub ntsuag mus tsev lawm, Nkauj Ntse mam li los mus tsev. Ces suav txij hnub Nkauj Ntse tuaj pom tub ntsuag tas los mus tsev, ces Nkauj Ntse txawm cia li nquag nquag tuaj ua si nyob puag saum nplaim dej. Vim rau qhov hais tias Nkauj Ntse xav xav pom tub ntsuag kawg nkaus. Ces nyob rau tag kis ntawd Nkauj Ntse rov qab tuaj ua si rau saum nplaim dej dua, seb puas pom tub ntsuag rov qab tuaj nus ntse. Tab sis mas nyob rau zaum thib ob ntawd Nkauj Ntse tuaj ua li cas tsis pom tub ntsuag li lawm. Nkauj Ntse thiaj li xav tau hais tias, ua li cas hnub no ho tsis pom tus hluas nraug ntawd tuaj nus ntse ne? Puas yog hais tias nag hmo nws tuaj nus tau ntse ntau, es nws mus nws thiaj li tsis tuaj lawm? Ces thaum no Nkauj Ntse thiaj li xav tau lub tswv yim hais tias, nyob rau zaum no yog tub ntsuag rov qab tuaj nus ntse dua, Nkauj Ntse yuav tsis pub kom mag li lawm, thiaj li ua rau tub ntsuag muab siab rov qab tuaj tas li. Txawm hais tias yuav mag los cia kom mag txaus noj ib pluag xwb, tub ntsuag thiaj li yuav tuaj tas li. Ces Nkauj Ntse kuj xav tau li ntawd. Ces nyob rau hnub ntawd Nkauj Ntse tuaj rau saum nplaim dej no tsis pom tub ntsuag, ces Nkauj Ntse kuj tau rov qab nqis mus rau puag hauv qab hiav txwv lawm. Ces thaum uas Nkauj Ntse rov qab los txog tsev, Nkauj Ntse niam thiaj li nug Nkauj Ntse hais tias, Nkauj Ntse mus dab tsi los? Ces Nkauj Ntse thiaj li tau teb rau Nkauj Ntse niam hais tias, Nkauj Ntse tawm tuaj mus ncig ua si rau saum nplaim dej xwb, thiab ncig mus saib seb puas muaj neeg tuaj txhom lawv cov neeg xwb. Ces thaum no Nkauj Ntse niam thiaj li tau nug Nkauj Ntse hais tias, yog li ntawd Nkauj Ntse tawm tuaj rau saum nplaim dej, es puas muaj neeg tuaj nyob rau ntawm ntug dej tuaj txhom Nkauj Ntse lawv cov neeg? Ces Nkauj Ntse kuj tau dag rau Nkauj Ntse niam hais tias, tsis muaj. Vim rau qhov yog Nkauj Ntse tsis dag li ntawd, Nkauj Ntse niam thiab Nkauj Ntse txiv nkawd tuaj txog rau saum nplaim dej, Ces tub ntsuag yeej kawg ua Nkauj Ntse niam thiab Nkauj Ntse txiv nkawd pluag zaub xwb. Nkauj Ntse thiaj li tau dag Nkauj Ntse niam li ntawd. Ces Nkauj Ntse niam thiaj li hais rau Nkauj Ntse hais tias, twb tsis muaj neeg tuaj txhom lawv cov neeg li. Es yog ua li cas ib hnub lawv cov neeg pawv lawm tsib rau leej? Es yog li ntawd lawv mus dua twg tag lawm? Thaum Nkauj Ntse niam hais lo lus no xav nkaus xwb ces kuj ua rau Nkauj Ntse poob siab loj kawg nkaus. Tsam ib pliag Nkauj Ntse niam thiab Nkauj Ntse txiv nkawd ho tawm tuaj mus xauj. Ces Nkauj Ntse thiaj li tau hais rau Nkauj Ntse niam hais tias, yeej tsis muaj neeg tiag tiag li. Ces Nkauj Ntse niam yeej paub lawm hais tias Nkauj Ntse yog ib tug neeg zoo heev li. Ib txwm Nkauj Ntse hais lo twg los yeej yog lo ntawd, yeej tsis tau dag Nkauj Ntse niam thiab Nkauj Ntse txiv nkawd los dua li. Yog li ntawd Nkauj Ntse niam thiaj li tau ntseeg Nkauj Ntse. Ces nyob rau hnub tom qab tub ntsuag thiaj li xav tau lawm hais tias tsis muaj dab tsi noj lawm thiab tub ntsuag yuav rov qab tuaj mus nuv ntses dua. Tab sis mas tub ntsuag kuj xav tau hais tias yog ua li cas nyob rau hnub hmo ntawd tub ntsuag tuaj mus nuv ntses rau nram hav dej dua, ua li cas ho pom ib qho dej ntaus yim loj loj dub nciab mus rau puag hauv lawm. Es yog ua li cas ho zoo li ntawd? Puas tsim nyog tub ntsuag yuav mus nuv ntses dua lawm? Tub ntsuag ces niam ua ob siab, ib siab xav hais tias mus kiag, tab sis mas ib lub siab ho xav hais tias kav liam tsis txhob mus. Vim rau qhov hais tias tub ntsuag kuj muaj qhov ceeb thiab qhov ntshai lawm, ces tub ntsuag thiaj li ua ob siab li ntawd. Tab sis mas tub ntsuag nyob los tsis muaj dab tsi noj li. Noj tej kaum xyoob kaum ntoo ntawd los yeej tsis qab, vim rau qhov hais tias twb tsis yog noj ntxuag mov thiab. Noj ntxuag qos xwb ces tub ntsuag noj ntau zaus lawm tub ntsuag kuj noj tsis taus li. Tub ntsuag thiaj li xav tau lawm hais tias kav liam ua ib siab mus kiag, tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Yog li ntawd tub ntsuag thiaj li txiav txim siab rov qab mus nuv ntses dua nyob rau hnub ntawd. Ces thaum uas tub ntsuag mus txog rau nram ntug dej mus zaum li ib pliag xwb, ces Nkauj Ntse ho tuaj txog. Thaum Nkauj Ntse tuaj txog ntua pom tub ntsuag tuaj ua rau Nkauj Ntse zoo siab heev li. Nkauj Ntse ces saib tub ntsuag npaum twg los yeej saib tsis dhuav, saib tag los saib dua, ntsia tas los ntsia dua thiab, ntsia npaum li cas los yeej ntsia tsis dhuav, ntsia sab twg tuaj los ua li cas yuav zoo nraug ntxhi lub tag npaum li. Ces Nkauj Ntse kuj nyob nyob tos tub ntsuag, ces nyob rau lub sij hawm ntawd tub ntsuag yeej nuv tsis tau ib tug ntses li. Vim rau qhov hais tias Nkauj Ntse tuaj txog ces Nkauj Ntse muab cov ntses ntawd ntiab mus tag lawm. Tub ntsuag thiaj li nuv tsis tau ntses nyob rau hnub ntawd. Ces tub ntsuag los kuj tuaj ntes loo lawm thiab. Ces Nkauj Ntse thiaj li muab peb tug ntses coj mus tso rau ntawm tub ntsuag tus npe. Ces tub ntsuag thiaj li nuv tau ob peb tug txaus noj li ib pluag xwb. Ces thaum no tub ntsuag kuj ua ib siab mus tsev, vim rau qhov hais tias tub ntsuag yeej tuaj ntes loo lawm tsis laib thiab. Ces kuj tau peb tug ntawd txaus noj li ib pluag ces tub ntsuag thiaj li ua ib siab los mus tsev. Ces thaum uas tub ntsuag los mus txog tsev, tub ntsuag muab cov ntses hau rau qhov cub, ces tub ntsuag thiaj li los zaum nyob rau ntawm txaj. Tub ntsuag thiaj li xav tau hais tias yog ua li cas txhua txhia hnub tub ntsuag mus nuv ntses mas tau ntau kawg nkaus li, tab sis ua li cas nyob rau zaum no txawv kawg nkaus li. Tub ntsuag twb mus zaum ntev li ib hnub, tab sis mas ua li cas nuv tau ob peb tug txaus noj ib pluag lawm xwb. Es yog ua li cas lawm tiag tiag, los yog hais tias tub ntsuag mus nuv heev dhau li lawm es tsis muaj ntses lawm thiab. Tab sis mas tub ntsuag kuj ho xav tau lawm hais tias lub pas ntawd yog ib lub pas loj thiab tob kawg nkaus li. Tub ntsuag yeej mus nuv tsis txawj tag li. Tej zaum tsis ua li cas, tsuas yog hais tias ntses tsis tuaj ncig nyob rau thaj chaw ntawd lawm xwb, tub ntsuag thiaj li nuv tsis tau. Ces tub ntsuag thiaj li xav tau lawm hais tias, nyob rau lwm zaus tub ntsuag yuav tau tshem chaw mus nyob rau qhov chaw tshiab. Ces nyob rau tag kis ntawd tub ntsuag kuj rov qab tuaj mus nuv ntses dua, tab sis mas tub ntsuag kuj tsis mus zaum nyob rau qhov qub lawm. Tub ntsuag kuj tau mus zaum nyob rau tom ntej. Ces Nkauj Ntses kuj ho rov qab tuaj txog. Nkauj Ntses saib ntawm thaj chaw qub ua li cas ho tsis pom tub ntsuag lawm thiab. Nkauj Ntses thiaj li xav lawm hais tias ua li cas tsis pom tus hluas nraug Hmoob ntawd lawm, ntshe nyob rau hnub no nws tsis tuaj nuv ntses lawm los yog ua li cas ne? Nkauj Ntses mam li xam nyob rau lub pas dej ntawd ib ncig thoob plaws. Ces Nkauj Ntses mam li saib ua li cas tub ntsuag mus zaum nyob rau tom ntej zog lawm. Nkauj Ntses thiaj li tau mus nyob ze ze ntawm tub ntsuag tus npe saib tub ntsuag. Ces nyob rau hnub ntawd Nkauj Ntses paub lawm hais tias ntshe tub ntsuag nuv rau qhov chaw ntawd tsis laib ntses lawm, nws thiaj li mus nyob rau qhov chaw tshiab. Ces Nkauj Ntses kuj ho tsis lawv cov ntses ntawd, ces tub ntsuag kuj nuv tau ntses ntau kawg nkaus li thiab. Ces tub ntsuag nuv tau ntses ntau lawm tub ntsuag thiaj li tau los mus tsev. Ces nyob rau zaum no tub ntsuag kuj mus li ob peb hnub tub ntsuag mam li rov qab tuaj dua. Ces Nkauj Ntses kuj yog hais tias tuaj txhua txhua hnub rau saum nplaim dej saum no vim yog xav pom tub ntsuag ib leeg nkaus nkaus xwb. Ces tej hnub tub ntsuag tsis tuaj lawm los Nkauj Ntses yeej tuaj li, vim rau qhov hais tias Nkauj Ntses tsis paub hais tias tub ntsuag yuav tsis tuaj. Nkauj Ntses yeej xav lawm hais tias tub ntsuag yuav tsum tuaj txhua txhua hnub. Tab sis mas hnub twg yog tub ntsuag nuv tau ntses ntau lawm txaus noj li ob peb pluag, ces tub ntsuag kuj ho tsis tuaj. Yog hais tias tub ntsuag nuv tau tsawg tsawg ces tub ntsuag thiaj li tuaj xwb. Ces thaum no Nkauj Ntses thiaj li paub tau lawm hais tias yog npaj twg tub ntsuag tuaj nuv tau ntses ntau ntau li ntawd, ces tub ntsuag kuj mus li ob peb hnub tub ntsuag mam li rov qab tuaj. Ho yog zaum twg tub ntsuag tuaj txog nuv tau peb pluag xwb txaus noj ib pluag, ces tub ntsuag yuav tsum tuaj txhua txhua hnub. Ces thaum no Nkauj Ntses thiaj li cia tub ntsuag nuv tau tsawg tsawg li ntawd lawm xwb. Ces kuj ua rau tub ntsuag tuaj txhua txhua hnub, ces Nkauj Ntses yeej pom tub ntsuag tas li txhua txhua hnub. Ces thaum no haj yam ua rau Nkauj Ntses muaj siab thiab nyiam tub ntsuag heev tuaj. Ces thaum no Nkauj Ntses txawm cia li tawm tuaj rau saum nplaim dej no txhua txhua hnub. Ces txawm muaj ib hnub Nkauj Ntses thiaj li xav tau lawm hais tias Nkauj Ntses yuav nrhiav lub tswv yim li cas thiaj li tau nrog tub ntsuag txuas lus ua si. Ces Nkauj Ntses kuj xav xav li ib pliag, Nkauj Ntses thiaj li xav tau lawm hais tias Nkauj Ntses xis ua ib tug neeg pais nrog tub ntsuag hais lus ua si. Ces nyob rau zaum ntawd tub ntsuag kuj tau rov qab mus nuv ntses dua. Ces tub ntsuag kuj yog hais tias tsis ntsia qhov twg li, tsuas yog ntsia ntsoov rau hauv lub pas hais tias thaum twg mam li nuv tau ntses xwb. Ces Nkauj Ntses thiaj li txia ua ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nkaus, sawv rau ntawm lub pob zeb ntsia ntsoov tub ntsuag. Ces tub ntsuag kuj ntsia ntsoov rau hauv pas dej xwb, tub ntsuag kuj tsis ntsia rau saum pob zeb. Tub ntsuag kuj tsis pom Nkauj Ntses li. Ces Nkauj Ntses twb sawv rau ntawm lub pob zeb ntawd ntev loo. Nkauj Ntses lub siab ces nws xav rawv hais tias thawj los yuav hais li cas. Ces tus hluas nraug Hmoob zoo nraug ntawd nws thiaj li kam tig tuaj rau ntawm kuv. Twb yog hais tias thaum kuv hais lus kiag rau nws lawm, es nws puas ceeb kuv thiab? Thiab kuv yuav ua li cas? Kuv yuav hu nws kom nws pom kuv los yog tsis hu zoo dua? Ces thaum no Nkauj Ntses nws kuj tau xav txhij xav txhua. Ces thaum no Nkauj Ntses thiaj li xav tau lawm hais tias xav nrog nws tham lus tag npaum li no, es yog hais tias kuv tseem tsis hu nws kom nws pom kuv thiab, kuv yuav ua li cas tau nrog nws txuas lus? Ib tug neeg zoo nraug tag npaum li ntawd, kuv xav hais tias ntshe nws lub suab lus yuav zoo heev li thiab. Cas kuv yuav xav nrog nws hais lus npaum li no, es yuav hu los tsis hu? Nkauj Ntses ces nws xav pes tsawg zaj los yeej xav hais tias yuav tsum tau nrog nws tham nyob rau npaj no xwb mas lub siab thiaj li nqig. Nkauj Ntses thiaj li zoo siab yuav rov qab nqis mus rau hauv qab tus dej. Ces thaum no Nkauj Ntses paub lawm hais tias yog Nkauj Ntses tsis hu Tub Ntsuag ces ntshe Tub Ntsuag yeej yuav tsis pom Nkauj Ntses li thiab. Txog txij Tub Ntsuag pom Nkauj Ntses ces ntshe Tub Ntsuag twb yuav mus tsev lawm. Tsam ib pliag Nkauj Ntses ho tsis tau nrog Tub Ntsuag txuas lus, vim rau qhov hais tias Nkauj Ntses twb sawv rau saum pob zeb saud ntev loo lawm. Ces thaum no Nkauj Ntses thiaj li txiav txim siab hu kiag Tub Ntsuag hais tias, Nyob zoo leej yawm dab, hnub no koj tuaj nuv ntses los? Ces thaum uas Nkauj Ntses hu kiag lo lus no xaus nkaus, ces kuj ua rau Tub Ntsuag hnov tsis tseeb li thiab. Tub Ntsuag ces yeej tsis tau luag yuav xam rau qhov twg. Tub Ntsuag thiaj li xav tau lawm hais tias, Yog kuv ua sab ntsej xwb los yog leej twg hu kuv tiag ne? Ua li cas zoo nkaus li kuv hnov leej twg hu kuv sub, los yog hais tias muaj leej twg tuaj nuv ntses rau ntawm no thiab? Es lawv sib tham lus kuv ua sab ntsej hnov xwb ne? Thaum no ces Tub Ntsuag tsuas yog xav tau li ntawd xwb. Tub Ntsuag kuj ua zoo zoo mloog seb puas yog hu Tub Ntsuag tiag tiag. Tub Ntsuag ces twb tsis tau luag tsa qhov muag mus saib rau qhov twg li. Ces thaum no Nkauj Ntses thiaj li rov qab hu kiag Tub Ntsuag hais tias, Nyob zoo leej yawm dab, koj tuaj nuv ntses los? Ces thaum no Tub Ntsuag mam li hnov tseeb. Tub Ntsuag mam li xav tau hais tias, Muaj neeg hu kuv tiag tiag los sav? Ces thaum no Tub Ntsuag xam ncig lees rau ntawm Tub Ntsuag ib ncig, ua li cas yeej tsis muaj tib neeg li. Tub Ntsuag mam li ntsia mus rau tim lub pob zeb tid, ua li cas yuav muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj ua luaj li. Tub Ntsuag yeej tsis tau pom ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj npaum li ntawd, vim rau qhov hais tias Tub Ntsuag yeej loj hlob nyob rau pem teb xwb. Ces thaum no Tub Ntsuag cia li saib nws tseeb tseeb kawg nkaus, twb tsis nco qab teb Nkauj Ntses cov lus uas Nkauj Ntses hu Tub Ntsuag li. Tub Ntsuag ces nim kev ntsia kev xav hais tias, Ua, ua li cas tej tug hluas nkauj ntawm no yuav zoo nkauj ua luaj li? Tub Ntsuag ces nim saib sab twg los ua li cas yuav zoo nkauj ua luaj, ces yag txias ntsej muag dawb paug, caj sua ntsiav plhu xoob xais. Ua li cas yuav zoo nkauj tag npaum li no? Es yog neeg los yog dab? Thaum no ces Tub Ntsuag cia li xav twj ywm rau Tub Ntsuag lub siab. Tub Ntsuag twb tsis nco qab teb Nkauj Ntses li. Tub Ntsuag ces cia li yoob tag rau ntawd. Nkauj Ntses thiaj li rov qab hu Tub Ntsuag hais tias, Leej yawm dab, hnub no koj tuaj nuv ntses los? Ces thaum no Tub Ntsuag mam li rov dheev txog hais tias, Ua, ua li cas yuav ua rau kuv cia li tsis nco qab teb tus hluas nkauj ntawm no li? Ces thaum no Tub Ntsuag mam li teb rau Nkauj Ntses hais tias, Yog kawg mas tus muam, kuv tuaj nuv ntses rau ntawm no, es yog li ntawd koj ho tuaj dab tsi rau ntawm no thiab? Tej lub pas dej loj ntxub xiab li no, es koj tsis ntshai los? Ua li cas koj yog poj niam xwb koj ho yuav tuaj txog rau ntawm tej thaj chaw no thiab? Ces thaum uas Tub Ntsuag hais li ntawd rau Nkauj Ntses, ces Nkauj Ntses thiaj li dag Tub Ntsuag hais tias, Leej yawm dab, thaj chaw ntawm no ces yeej yog thaj chaw peb ib txwm nrhiav noj nrhiav haus xwb. Es ua li cas koj tsis ntshai thiab los? Ua li cas koj ho tuaj txog rau ntawm no? Yog li ntawd koj ho nyob rau qhov twg? Thaum no Tub Ntsuag thiaj li tau teb rau Nkauj Ntses hais tias, Thaj chaw ntawm no los kuj yog thaj chaw kuv ib txwm nrhiav noj nrhiav haus los loj hlob luaj li no. thiab kuv los kuj yog ib tug txiv neej xwb ces kuv kuj tsis ntshai dab tsi li os tus muam. Kuv ces nyob rau pem lub tsev teb pem xwb, es ua li koj ne, koj ho nyob rau qhov twg tuaj thiab? Ces thaum no Nkauj Ntses thiaj li tau dag tub ntsuag hais tias, kuv nyob rau puag tom cov teb tod xwb, kuv niam thiab kuv txiv peb tuaj ua xa nas nyob rau tod. Ces thaum Nkauj Ntses hais li ntawd rau tub ntsuag xwb, tub ntsuag thiaj li tau teb rau Nkauj Ntses hais tias, los yog li ntawd zoo kawg nkaus li, es koj tuaj ib leeg rau ntawm no xwb los? Ces Nkauj Ntses thiaj li tau teb rau tub ntsuag hais tias, yog kawg, Nkauj Ntses tuaj ib leeg xwb. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntses hais tias, tus muam, tej pas dej ntsuab xiab hav zoov nuj txeeg loj loj li no, lwm zaus koj tsis txhob tuaj ib leeg lawm nawb, koj yuav tsum tuaj kom muaj khub thiaj li tau luag os. Nkauj Ntses thiaj li tau teb rau tub ntsuag hais tias, leej yawm dab tsis ntshai dab tsi li os, tej no ib txwm yog peb tej chaw nrhiav noj nrhiav haus, kuv yeej tsis ntshai dab tsi li. Nkauj Ntses thiaj li tau nug tub ntsuag hais tias, leej yawm dab, koj twb nuv tau ntses hov ntau lawm os, thaum twg koj mam li mus tsev? Thaum Nkauj Ntses nug li no rau tub ntsuag, tub ntsuag thiaj li tau teb rau Nkauj Ntses hais tias, tus muam, kuv twb nuv laib me ntsis lawm thiab, kuv twb yuav los mus tsev lawm. Es yog li ntawd koj ne, koj ho puas tau mus tsev thiab? Thaum no Nkauj Ntses thiaj li teb rau tub ntsuag hais tias, kuv los twb yuav mus tsev lawm thiab os leej yawm dab, tab sis mas twb yog kuv pom koj nyob rau ntawm no, es kuv thiaj li los nrog koj tham ob peb lo lus xwb, thiab saib koj nyob rau qhov twg xwb os. Ces thaum no tub ntsuag thiab Nkauj Ntses nkawd thiaj li tau sib tham li ib pliag, ces tub ntsuag kuj ho yuav los mus tsev. Tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntses hais tias, tus muam, ua li koj puas tau mus tsev? Yog hais tias koj mus tsev no ces wb mus ua ke os. Rau qhov hais tias kuv los twb tuaj nuv ntses ib hnub no lawm thiab, ces tej zaum kuv yuav mus tsev. Yog hais tias koj mus tsev thiab no, ces wb ob leeg mus ua ke, es koj thiaj li tau luag. Ces thaum no Nkauj Ntses thiaj li tau hais rau tub ntsuag hais tias, leej yawm dab, tsis ua li cas li os, tej no yog peb tej chaw ncig xwb, kuv kuj tsis ntshai dab tsi thiab. Yog hais tias koj ho maj mus tsev ces koj kav tsij mus ua ntej ib pliag kuv mam li lawv qab los. Ces thaum uas Nkauj Ntses hais li ntawd tag rau tub ntsuag, ces tub ntsuag thiaj li hais rau Nkauj Ntses hais tias, yog li ntawd tus muam, koj mam lawv qab los nawb, kuv mus tsev ua ntej lawm. Ces thaum tub ntsuag hais li ntawd rau Nkauj Ntses xwb ces tub ntsuag kuj ho los mus lawm. Ces Nkauj Ntses ntsia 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 tub ntsuag los mus ploj ntais. Thaum tub ntsuag los txog rau tim no xwb, tub ntsuag thiaj li xav tau lawm hais tias, ua li cas tus hluas nkauj ntawd yuav zoo nkauj tag npaum li ntawd? Cas nws ib leeg xwb nws ho yuav tau luag tuaj rau ntawm lub pas dej loj loj ntxub xiab zoo li ntawd? Ua li cas nws yuav tau luag ua luaj li? Tab sis mas tub ntsuag kuj zoo siab hais tias, ua li cas hnub no tub ntsuag yuav muaj hmoo ua luaj, tub ntsuag yuav tau tuaj ntsib ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li ntawd. Ces Nkauj Ntses ntsia ntsia tub ntsuag ploj ntais lawm, Nkauj Ntses thiaj li xav tau lawm hais tias, ua, ua li cas tus hluas nraug ntawd yuav zoo nraug tag npaum li ntawd? Cas kuv yuav nyiam nws ua luaj li? Kuv yug los loj hlob luaj li no, kuv ib txwm nyob rau thaj chaw no, kuv tsis tau pom ib tug neeg yuav zoo nraug thiab ntxim hlub tag npaum li ntawd. Ua li cas hnub no kuv yuav muaj hmoo ua luaj, kuv tau los nrog tus hluas nraug ntawm no txuas lus, ua li cas nws yuav hais lus zoo ua luaj li, yuav phim nkaus li nws lub ntsej muag thiab? Puas yuav muaj txoj hmoo tau hlub nrog nws ne? Yog li ntawd, zaj dab neeg tub ntsuag hlub nrog Nkauj Ntses nyob rau pas dej ntsuab ib txhiab xyoo phab ob kuv muab hais los xaus li no lawm xwb. Nyob rau lwm lub caij nyoog kuv mam li los muab phab peb coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke dua. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nqis los koom nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom nrog kuv mloog li no ua ntu zus mus. Thiab thov nej ho pab txhawb nqa kuv, thaum nej mloog tag lawm nej ho pab nias tus ntiv tes, kuv tiv tam pub rau kuv thiab. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus.